Risibí e kordial saludo di bo amigu Boysi riba djadumingu diesinku di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Pero wak ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos tin bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu diesinku di yüni. E título ta Daniel dos i e aserkamentu históriko di profesia. Un di e profesianan mas poderoso den henter Skritura ta Daniel dos, skirbí mas ku 500 aña promé ku Kristu. E profeta a skirbi historia mundial, kuminsando for di su tempu di Babel i despues a pasa pa Medio-Persa, Gresia, Roma i e destingrashon di Roma den e nashonnan di Europa moderno manera nan ta eksistí awendia. De echo, papiando di e nashonnan Europa un teksto ta bisa ku nashonnan Europa aki lo trata di uni e dos partinan pa medio di matrimonio, pero meskos ku heru no ta meska ku klei, asina nan tampoko lo no logra uni. Daniel dos, 43. E profesia aki a kumpli di un manera asombroso. Esei ta nifiká ku Apesar di tur sorto di matrimonio entre hendenan for di e prensnan te na e kadètnan, di e nashonnan aki nan ta keda dividí. Por ehèmpel, ta yama monarkia britániko e Kas di Windsor, un bunita nòmber ingles. Sin embargo, e nòmber ei ta desaroyá relevativamente resien, diesnuebe diesshete. En realidat, Promé ku esei e famia tabata yama Saxo-Coburg-Gotha, un nòmber destinamente aleman, pasobra hopi di e reinan britániko pa medio di meskla ku e simia di hende tabata famia di sanger di alemannan. Sinembargo, e relashonnan di sanger ei no tabata sufisiente pa tene nan leu for di guera, i p'esei durante e Promé Guera Mundial nan a kambia nan nòmber pa e Kas di Windsor, pasobra nan tabata ke distinguí nan mes for di e enemigu odiá. Ta bai lesa Daniel dos, 31 te 45. Kiko tabata e soño di Nabukonesar, i kon Daniel a interpret'é? Ta bisa abo, o rei, tabata wak, i mira, tabata tin un estatua grandi, e estatua aki ku tabata grandi i di splendor ekstraordinario tabata pará bo dilanti, i su aparensia tabata teribel. E kabes di e statua ei tabata trahá di oro fini, su pechu i su brasanan di plata, su barika i su bèlnan di pia di bròns, su pal di pia di heru, su pianan un parti di heru i un parti di klei. Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá no ku man, i esaki a dal e estatua riba su pianan, i e heru i e klei a garna nan. E ora ei e heru, e klei, e bròns, e plata i e oro ta wòrdu garná na e mes un momentu i a bira manera bagas riba plenchi di bati meishi den zomer, i bientu a hiba nan, asina ku no por a haña niun rastu di nan. Ma e piedra ku a dal e estatua ei a bira un seru grandi i a yena henter tera. Esaki tabata e soño. Awor nos lo duna su interpretashon dilanti di rei. Abo, o rei, ta e rei di reinan, na kende e Dios di shelu a duna reino, poder, forsa i gloria, i unda ku tin yu di hende ta biba, bestia di mondi i para di shelu, el a entregá nan den bo man i a hasi bo goberná riba nan tur. Abo ta e kabes di oro, i despues di bo lo lanta un otro reino inferior na esun di bo, despues un otro, un di tres reino di brons, ku lo goberná riba henter tera. E ora ei e lo bai tin di kuater reino ku ta mes fuerte ku heru, pasobra heru ta garna i ta machiká tur kos i manera heru ta kibra. tur kos na pida pida, esei e lo garna i kibra tur esakinan na pida pida. I ku bo a mira e pianan di e dedenan di pia, un parti di klei di alfarero i un parti di heru, esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí. Ma e lo tin e forsa di heru den dje. Komo ku bo a mira e heru mesklá ku klei, e meskos ku e dede di pia tabata un parti di heru i un parti di klei, asina un parti di e reino lo ta fuerte i un parti lo ta frágil. I ku bo a mira e heru mesklá ku klei, Esei ta nifiká ku nan lo meskla ku otro den e simia di hende, ma nan lo no pega na otro, meskos ku heru no ta meskla ku klei. Den e dianan di e reinan ei, e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, Ma e mes lo dura pa semper. Meskos ku a mira ku un piedra a wòrdu kòrtá for di e seru no ku man, i ku esaki a garna e heru, e bròns, e klei, e plata i e oro, e gran Dios a hasi konosí na rei kiko ta bai sosodé den futuro. Asina e soño ta bèrdat i su interpretashon ta di konfia. E profesianan apokalíptiko den Daniel tur ta sigui e fundeshi ku Daniel dos a pone. Ke men, e restu di e profesianan aki, manera Daniel dos, ta sigui e sekuensia di un imperio mundial un tras di otro te ora Dios establesé su Reino eterno. Nos tin ku lesa Daniel dos, 44 i Daniel shete, 13 i 14. E ta bisa, I den e dianan di e reinan ei e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Daniel shete diestres ta bisa, I mi a wak den e vishon di anochi, i mira, ku e nubianan di shelu tabata bin un manera e Yu di hende, i el a bin serka e Ansiano di Dianan i a wòrdu presentá su dilanti. I na dje a wòrdu duná dominio, gloria i un reino, pa tur e pueblo, nashon i hende di tur idioma por sirbié. Su dominio ta un dominio eterno ku lo no pasa nunka i su reino ta un ku lo no wòrdu destruí. Ku otro palabra, e profesianan ta sigui historia den un sekuensia interumpí di imperio, kuminsando den antigwedat i terminá den futuro asta te na nos tempu. Esaki ta e manera históriko di interpretá profesia i ta loke e tekstonan ta pidi. E método di historismo aki ta masha importante pa nos por komprondé e eventonan di e último dianan, partikularmente manera ta deskribí nan den e buki di Revelashon. Kon Daniel dos ta demostrá nos ku Dios no solamente sa e futuro, sino ku e ta esun ku na último instante ta kontrolá e futuro? Avisá bo! Kada un ta un. Danki ku bo tune ku nos por a studia djadumingu djesinku di yüni. E título Daniel dos i e aserkamentu históriko di profesia. Kandela! Amo kaba ku mi parti, mi ta verwagt ku abo tambe lo hasi di bo awor, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo yari. I no a keda nada mas nada menos awor si di despedí for di bo stan, pero mañana mañana nos ta sigui e mes un liña kayente kayente. I despedí for di bo stan awor i te mañan, Dios su poder.